Lo, Cek. Iya, tukang cecek lo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Satu. Belum ngomong apa yang ngira ini Jember kali nggak saya ya. Iya. Emang saya cowok terganteng versi on the spot. Ini cewek. Hey. Hey saya. Aduh. Ini nafsu, nafsu. Enak aja tayo, tayo sampai tayo. Sembarangan aja. Panggil saya si Papa Man. Papaman lagi. Dia pakai marah. Lah iya dong, di sini banyak perempuan, Bang. Lah iya Enak mah. aja. Bilang aja you and I love you. Wah, apa? You and I love you. Ya Allah, Bang. Emang I love you apaan sih, Bang? Artinya, Bang? Ya tembuk netes. Lah makanya saya kan kagak bisa. Abang yang tahu. Makanya kayak saya dong kuliah di Udayana. Waduh, udah kuliah, udah jadi sarjana ya, Bang? Kuliah di Udayana nggak kenal Udayana kali ya? Lah iya, itu yang tempat kuliah. Ya Udayana, jangan kemana-mana ya. Udayana. Wah, itu mah tolol juga ya. Nggak boleh kuliah itu mah. Batuk dah tua. I love you apa? Aku nggak tahu. Baru lagi. Biar anak ini pada tahu semua tuh. Itu bahasa Inggris, saya nggak tahu. Udah ngomongnya aja salah. Bahasa Inggris. Iya, pakai ngajarin. Ini sekolah mana sih? Nah, I love you itu selamat sore. Tuh. Eh, banyak bocah, Bang. Lah masa? Apaan tadi? Selamat sore. I love you selamat sore. Iya. Ini bocah berisik banget, anak siapa sih? Makin sore makin cempreng. I love you, aku cinta padamu. Iya. Apa itu dia? Sirik itu abang sirik. I love you, aku cinta padamu, Bang. Udah abang apa gua malu. Eh, yang mana itu gua tuh ngomongnya? Pakai temen gini hari. Yang mana ya? Bang, Bang, I love you, aku cinta padamu. Iya, aku cinta padamu. Sama. Aku cinta padamu. Ih najis. Kagak mandi gitu. Dia Gila. mau orang laki mah kagak mau tuh dia. Sama saya, I love you, aku cinta padamu. Ya udah abang malu. Bang, I love you, Bang. Aku cinta padamu. Kagak mau lah, kagak mau ya. Paksa orang kagak Lu mau. milih-milih, curang. Ini kita tampil di sini ya, Pok. Iya, dapetnya sore amat ini, Bang. Iya, nggak apa-apa. Disuruh main cuma semenit, cepetan makanya. Kagak disuruh foto doang. Iya. Kita terima kasih juga buat LKB Lembaga Kebudayaan Betawi. Iya, Tuh. benar, Bang. Kita dari LKB, Bang. Ya, yang tadi Terima kasih. hadir tuh yang tampil dari tanggal 26 sampai tanggal sekarang. Ya. Itu berkat beliau-beliau tuh di LKB. Iya, dari Iya. LKB Lembaga Kebudayaan Betawi ya, Bang. Ini kita mengenalkan topeng Betawi. Iya, ronggeng topeng. Iya, ronggeng topeng ini topeng Betawi Oh, ini semuanya. topeng Betawi. Nanti ada ceritanya. Ada ceritanya ya, Bang? Oh, yang mpoknya ini kita kenalin. Mpoknya apa nih? Saya ronggeng topeng, Bang. Ronggeng topeng. Iya. Oh, ronggeng topeng ini. Pimpinan siapa Pok dulu? Dulunya punya kong saya. Siapa ya? Haji Bokir. Oh, Haji Bokir. Iya. Yang di film Susana. Nah, iya, mana Bang. lagi sih, Bang? Oh, cucunya cakep ya. Oh, siapa dulu kongnya? Ya tonggal loh. Bang, kapan abang anaknya? Bagaimana sih ngatain bapaknya? Ya, lu mah dibilang. Ya, Bang, tonggal, bukannya tonggal, kita mencret. Kualat. Ceritanya ya kenal kita. Nah, enggak ya? Ibu tahu lu keponakan gua. Pakai dibilangin Pura-pura apa? nggak kenal ya? Udah terlanjur, udah terlanjur. Lanjut. Oh, masih ada ya. Apa ngiler-ngiler? Jorok. Iya, masih ada namanya. Iya, masih ada, Bang. Oh, ini pakaian ronggeng topeng. Iya, ini saya ronggeng topeng, Bang. Mpok siapa namanya? Saya, Ya, namanya Herda. Herda. Iya. Cakep. Oh, abang? Saya. Andre Taulani. Udah Taulani begini. Nama saya Sabar kok. Oh, berarti orangnya sabar ya, Bang? Alhamdulillah makanya dikasih nama Sabar. Iya, berarti sabar, Abang. Biar ditabok orang juga. Oh, nggak ngelawan. Gua ngelawan apa sih? Bacok lagi enak aja. Oh, itu nggak kesabaran. Orang dibacok. Ini kita nggak usah lama-lama. Iya. Ini Mpok di belakang udah siap ada ceritanya. Oh, ada ceritanya. Ada keponakan saya juga Tante Meti ada. Oh iya, Mpok Rita Hamzah. Tante ada. Iya, ada yang dia Bongkar, cerita. ada Kemaji Nori ada. Ada Pongkal. Ada Haji Mali, Haji Mali. ada Haji Mandra, alhamdulillah. Oh, kemari. Di rumahnya masing-masing. Udah, Siapa yang ngundang? udah mantep aja. Sampai mau bayar kepada Pari semua. Undang dia mah ribet. Kita masuk, saya mau belajar nari aja ya di sanggar. Kita belajar di sanggar aja. Ya, ada ceritanya Pos. Ada ceritanya, Bang. Iya, ayo. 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 Enak banget ya keluar cepet banget saya ya. Sering-sering aja begini. Ayo buang di sanggar. Iya di sanggar aja. Iya. Enggak.